Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson prome di juli. Ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe, 162 aña despues di emansipashon, Aruba ta reafirmá su kompromiso ku libertat, memoria históriko i rekonosimento di nos pasado, Caminda cu a anuncia cu lo conmemora prome di juli oficialmente tur aña na Aruba. Ademas, Alemania ta scoge Aruba como base logistico pa mision humanitario internacional cu vuelonan diario di asistencia rumbo pa Venezuela. Tambe, prepara pa cuminsa celebra e Dia di Brazil 2026 cu e prome actividad di Fundacion Chico Harms, esta e parada acustico cu lo ta djadomingo awor. I den internashonal speransa ainda ta bibo na La Guaira, mientras ku un ekipo di reskate internashonal ta lucha sin deskanso pa haya sobreviviente ku ta derá bou di un sentro komersial ku a kolapsá. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Awe mainta na Renaissance Festival Plaza a tuma lugar e seremonia di emansipashon kaminda gobièrnu di Aruba a konmemorá e 162 aniversario di emansipashon durante un seremonia ofisial dediká na reflekshon, memoria i rekonosimentu di un momento históriko den nos desaroyo komo pueblo. Durante e akto oradornan a enfatisá e importansia di preservá e historia di sklavitut i di honra e lucha pa libertat, miéntras a anunsiá inisiativanan nobo pa mantené e memoria históriko aki bibo i fortalesé e konsientisashon di futuro generashonnan. Un di desishonnan mas ku a sobresalí ta ot e momento ku Promé Mandatario di Aruba, Mike Eman, a anunsiá e aprobashon pa konmemorá e fecha promé di yüli ofisialmente tur aña na Aruba. Piedad, piedad p'esun ku ta sufri. Piedad, piedad p'esun ku ta yora. Un poko di kalor den nos bida i un poko. Ko di lus den nos aurora i un poko di lus den nos aurora. Awe, un di juli, nos ta para akinan pasobra den nos historia, nos historia penoso, parti di un historia ku awe nos ta konmemorá, nos ta rekordá, pasobra tabatin un momento den e bida di e isla aki ku nos tabatin siudadanonan ku tur e personalidat, ku tur e kurashi i balentia pa traha, pa sirbi nan famia i nan komunidat, pero nan a wòrdu nengá e dignidat di libertat. Leinan tabata separá esnan liber i esnan ku no tabata liber. Leinan ku tabata pone un peso, un peso grandi ariba un parti importante di e siudat aki, di e pais aki. I awe ku nos ta pará akinan ta e momento pa nos rekordá esaki. Pa nos akseptá ku den nos historia nos tabatin e páginanan penoso aki, ku nos tabatin momentonan ku lokual Dios a duna. Kada kreashon ariba e mundu aki ku ta dignidat, rèspèt pa e ser humano a wòrdu nengá dor di e fórmula ku komunidat tabata wòrdu organisá. I awe ku nos a pará akinan pa konmemorá ku nos a biba e époka aki ta pa motibu di e balentia hustamente di esnan ku a biba bou di e peso aki. Ta grasias na nan perseveransia sobra pa bo biba bou di e kondishonnan ei i keda ku speransa, keda kere den un mañan, keda kere den nos kreashon, ta algo eksepshonal pa personanan ku por a pasa tanto, tanto doló den nan bida. Nan amor pa otro, nan kerensia den un mañan diferente a hasi ku un dia e libertat a yega. I awe ku nos ta para akinan ta tambe grasias na e echo ku den nos pais nos tabatin organisashonnan, institutonan ku kontinuamente a perseverá, a insistí pa e historia aki wòrdu kòrdá. I nan a habri e bukinan ku tabata será. Na Archivo Nashonal di Aruba, bukinan ku tabata wardá por ta leu den un kashi será ku a tuma stòf di tempu a wòrdu habrí i a wòrdu poní transparentemente ariba plataformanan digital pa henter nos komunidat por mira kendenan a pasa e momentonan difísil aki i tambe kendenan tabata doño di personanan ku a wòrdu nengá nan dignidat i nan libertat. Mi ta lamentá. Por fabor, pordoná mi. Mi ta stima bo. Historia no ta skibi den documento so. Tin hopi historia a sobrevivi den memoria y palabra. Un bista importante ta con nos ta bay haci cu e aspectonan di sclavitud indigena. Casi nan no ta wordo menciona den archivonan di Aruba. Si bo no tene cuenta cu esey, bo ta kere cu casi no ta existi. Pero tin ehempelnan chikito. Por ehempel, di un mucha homber José, 15 aña. Kiko el a hasi? Na 1914, plus basta despues di emansipashon, José a hasi un delito chikito, el a hòrta poko plaka. Anto den su deklarashon e ta deklará ku el a wòrdu kumprá for di Guajira pa dies florin. Anto José tabata ki banda, pasobra e tabata biba na Klipstraat, no ta muchu leu dja ki banda, den un forma tambe di sklabitut. Otro banda di nos nieuwe inzicht, nos bistanan nobo, ta ku nos mester rekonosé ku Aruba tabata forma parti di un kolonia Curaçao i onderhorige, di kual Kòrsou tambe tabata forma un onderhorige di e kolonia ei. Esklabonan, katibonan, tabata nase na Aruba, bendí na Kòrsou i rebendí por ehèmpel ku Puerto Rico òf ku Cuba. Pero tambe tin famianan ku nos ta ku nos ta rekonosé komo famianan rubiano ku a nase na Aru ku a nase na Kòrsou, a wòrdu kumprá for di Kòrsou tresí Aruba, a rebendí na Kòrsou i na Kòrsou nan ta haya libertat ku e fam Leest. Bo na Aruba nos konosé famia Leest ku ta famia hopi grandi di Pos Abou. Nos ta rekonosé komo un famia di Aruba, pero tambe ta un famia di e bestuurssysteem. Meskos ku parlamentario Gulu ku nos sa ku di antepasadonan ku na 1860 bibá na Boneiru mèt sla huntu ku su yu Leander ku Steba a bin pa traha pa drecha e fort, pasobra e tabata e mihó mètslá di Boneiru komo un landslaaf. Nos ta ripará ku e último añanan aki e preguntanan ta obligá nos kada bes di amplia nos bista, di redefiní kon nos ta interpretá nos dokumentonan i tambe kon nos ta mira nos historia. P'esei awe, un di yüli, Bistanan nobo, nieuwe inzicht, no ta trata solamente di deskubrí hechonan, pero ta trata tambe di kambia kon nos ta mira nos historia komo sosiedat. Kada dokumento, kada historia oral, kada investigashon i kada kreashon artístiko. Ta amplia nos bista i ta obligá nos pa revisá nos bista riba e pesado di sklabitut di Aruba. Ora nos bolbe televidente, Alemania ta skohe Aruba komo base stratégiko pa operashon humanitario rumbo pa Venezuela. Tambe Minister di Deporte tin un update riba e situashon di e fasilidat di Palo Marga. Nos ta bèk mesora. Tele Aruba. Bo canal oficial pa FIFA 2026. Ayera mainta Prome Minister Mike Eman hunto cu Minister di Turismo, Transporte y Labor Wendrick Cecilia, representante di Departamento di Aviacion Civil, Aruba Airport Authority y varios otro funcionario a bishita e Airbus A 400 M Atlas di Forsa Aereo Aleman cu actualmente ta staciona na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Alemania a scoge Aruba como base logistico pa crea un sorto di puente aereo humanitario cu ta brinda apoyo na Venezuela. Actualmente dos vuelo ta sali diariamente for di Aruba pa transporta personal, ekiponan y asistencia medico. E operacion ta planifica pa continua te cu dos di juli, despues di cual lo evalua e necesidadnan na Venezuela. Hunto cu colega Minister Cecilia, cu Departamento di Aviacion Civil tambe, hunto cu Triple A y nos staff, nos a bin akinan pa haci un bishita di cortesia y di gratitud pasobra cu Alemania a escoge Aruba como e base pa tur locual ta e support aereo cu ta duna na e desaroyo na Venezuela. Nos tin dos vuelo pa dia den e temponan aki te cu dos di juli y despues ta evalua con esaki lo sigui. Y awe nos haci bishita na e Airbus 400 aki cu ta un avion cu awor lo converti den un intensive care caminda cu tin seis cama di intensive care pa yuda pashentnan den nesesidat urgente di un kuido mas intensivo. Pa nos E ta un honor cu Aruba a wordo escogi, nan tambe ta sinti cu e forma con nan a wordo ricibi ta uno cu nan kier a pasa gratitud tambe na Aruba, e pueblo di Aruba, na Reino Holandes pa ta asina hospitalario y na e mesun momento gradiciendo tambe tur esnan di Aviacion Civil, Aeropuerto, Ministerio di Aviacion pa tur locual ta wordo procesa rapidamente, diariamente. Señor Candelaria, hunto cu Aviacion nos ta procesando continuamente e peticionnan pa e avionnan aki por baha. Tambe di parti Merca, diferente helicopter, diferente peticionnan pa aterisa na Aruba of usa espacio aereo di Aruba den solidaridad cu Venezuela. Y tur esaki tambe den contexto di Reino Holandes cu continuamente tambe ta envolvi den cada faceta di e ayudo cu ta wordo duna na Venezuela. Hopi gradicido na e pueblo Arubano, nos a mira den e dianan aki un pueblo hopi, hopi solidario, un pueblo cu a responde riba yamada. Cantidad di mercancianan colecta pa yuda Venezuela ta enorme y nos ta hopi gradicido na e pueblo di Aruba tambe. Danki, danki pa e compasion, danki pa e amor prohimo, e ta haci un diferencia importante na un momento husto cu un pueblo mester di dje. Pasando pa e topico di deporte, recientemente durante un entrevista cu Minister di Deporte, señora Gerlin Croes, ta elabora riba e ultimo desaroyonan pa loke ta e deporte di drifting, como tambe e situacion di e facilidad di Palo Marga. Bon, si, mi no sa si necesariamente pasobra cu nan ta drift riba caya of si lo tin actividad na Palo Marga nan lo stop di drift riba caya. Mi mes a sinta cu varios di e representantenan di e drifting community, nan ta en busca di un pista, nos a papia cu e federacion nobo ultimo pa e posibilidad di inversion pariba den e tereno di Palo Marga pa un drifting, con bisa, un pista di drifting. Pero mi tin cu bisa nos ta ta den bon bon comunicacion cu nan y nos ta pendiente actually di nan. Nos tin un presupuesto poni un banda pa traha riba e toren nobo. Dus nos ta pendiente pa nan ta ta kinan ultimo pa e anuncio di Estrella y m'a puntra nan con a para pasobra mi ta pendiente di boso pa nos por haci inversion necesario. Pero organisa evento no ta den man directo di gobierno, no. Un federacion deportivo encarga den e caso aki cu recientemente nan a wordo oficialisa via ASU ta na nan discrecion pa nan por organisa e eventonan necesario. Awo, mi no sa kiko precies, mi no por papia di situacionnan interno di federacionnan deportivo, pasobra un un minister no ta hinca su mes directamente den e maneho di un federacion. Locual mi tin cu bisa si, cu nos ta den bon comunicacion, si tin cosnan y necesidadnan mester wordo comunica cu nos, pero esey ta te unda nos tin, con bisa, e autoridad y responsabilidad como gobierno, no. Nos a bisa nan, si nos ke bay inverti den un pista di drift, Nos mester kuminsá kane kaminda, nos mester sa kua parti dje tereno, kuantu esaki lo kosta, pa nos por kuminsá kane presupuesto, ki ki invershon nos ta bai tin mester. E toren mesun kos, mi bishita último aña pasá durante un evento mi a bisa nan, no, mi ta bai pone un presupuesto pa un toren nobo, e presupuesto a ta ta pendiente ora kinan pa nos por haya di nan banda tambe kiko ta nan nesesidatnan pa por diseñá e toren i pa nos por bai invertí den dje. I asina mi por sigui menshoná, mi a tuma nota ku ta ta tin tambe un kaida di un muraya siman pasá. Mi a pidi adviseursnan pa tuma kontakto ku nan pa wak kiko a sosodé. Segun mi sekanan tambe no ta helemaal bekend si el a kai di su mes òf si tabata tin algu otro ku a sosodé. Pero Babu e ta Kuminsá, e ta rekerí nos por yuda, pero tambe ta rekerí dje federashonnan tambe pa pa ya, pa nan tambe hasi di parti nan banda pa nos por invertí hunto na e mihó di desaroyo di deporte. Mas aki rato bo por pone bo salud na riesgo den e temporada di calor extremo. Conoce e sintomanan den nos segmento di salud. Tambe Enseñansa pa Empleo ta selebrá e graduashon di esnan ku a kompletá e kurso di Supervisory Management. Keda ku nos, Telenotisia ta bèk i rato. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 10,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un experiencia superior. Termino y condicionnan ta aplicabel. Televidente, la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Nos ta na final di aña eskolar i mayoria skol ya a anunsiá nan graduadonan pa aña eskolar binti binti sinku, binti binti seis. Den e kaso aki, EPB Hato lo anunsiá mañan djaweps pa dos ora i merdia e resultadonan di aña eskolar binti binti sinku, binti binti seis. Debí na un fayo tékniko den e sistema a pone ku a tarda ku e resultado final. Direktor di EPB Hato, Erwin Lopez, elaborá riba e situashon. Ta asina ku e uitslag ta supues ta djamars merdia, ayera, nos no a logra kaba. E sistema nobo ta eksihí hopi mas di nos pa kontrolá sifranan i eseinan. I nos a detektá un fout ku nos mester a koregí. I ora bo korigí e fout bini bo e chèk tur tur file di nobo. Anto esei ta hasi ku awe merdia nos tin reunion i pa mañana nos tin uitslag i ora pa dos ora di merdia. Tur nos sifranan ta kuadra, pero sierto momento ku nos tin tur e sifranan korekto, pero di un sheet pa otro algo bai no a bai bon. Anto e ora ei nos mester a bai kontrolá un pa un, 99% ta ta bon, a resultá ku ta un grupo masha chikito mes ku ta ta fout. Pero esei awor a koregí, pero konsekuentemente bo tin ku bai chèk tur, no? Anto esei awor aki nos ta chèk tur i nos ta konfia, nos por bisa ku e ta bon. Djaweps dos or na EPB Oranjestad den e aula nos tin e resultado di muchanan. Ayera tuma lugar graduashon di tur esnan ku a sigui e kurso di Supervisory Management na Enseñansa pa Empleo. E sakrifisio di lunanan largo di estudio kombiná ku trabou sigur tabata un reto pa algun, pero a kulminá den un sertifikado ku ta duna balor den e kresementu personal. Wel esaki a bai hopi bon. Klasnan kuminsá yen yen i despues mi ta basta wak hopi di men a gradua awe ku pa mi ta un satisfecho grandi i pakiko awe ta speshal paso e personanan aki ta tuma di nan bida pa nan despues trabou bin tòg sigui kurso pa nan mehorá nan bes i p'esei ami ta hasié ku mil amor i awe tambe mi ta obviamente hopi orguyoso di nan. Awe nochi ta speshal paso Apesar di tur e obstákulonan, tòg awe bo ta wak un klas grandi grandi ki nan òf dos klas grandi ku a gradua. Mi ta hasi esaki pa seis aña kaba i mi ta wòrdu pedí pa duna un par di otro lès tambe si nos ta bai evaluá despues di vakansi di direktor. Anto e ora nos ta sigui, ami ta sigui ku esaki tan tin ku tin hopi hende interesá nos ta bai hasié. Wèl, Enseñansa pa Empleo, direktora, Tur e tur e empleadonan ku ta traha akinan, spesialmente Jenny ku Lydia i tambe na e ministernan ku semper duna nan aporte na edukashon. Hopi proud pasobra komo un working mom of four i un kasá e ta un challenge vooral ku ya bo ta trahando bo ocho oranan i despues di esei bo ta duna parti na of ya na aportá Na sigui un estudio y sigui mehora bo mes pa e dia di mañan. Of course mi tin cu hibele pa mi trabou tambe y mi ta kere sigui further den dje pasobra nos tin stap twee, stap drie y mi ta pensa den sigui esey. Nada ta imposibel den bida y e por ta un challenge awor aki nanan por ta mi ta pensa van uh por ta no pero si mi ta pensa den un futuro cu si mi sigui e Guianan di Meneer Mohamed, sigur ku algun dia mi lo por para bani dje. Edukashon ta sumamente importante pa mehorá nos mes i pa mehorá tur hende riba nos isla. Resientemente Fundashon Chico Harms a tende un konferensia di prensa i asina anunsiá na komunidat di Aruba ku diferente organisashon ta den preparashon na kaminda pa selebrashon Dia di Brazil, inisiando e luna aki ku e promé parada, kual ta e parada akústiko djadumingu awor sinku di yüli pa djes ora i mainta. Nos di Telenotisia tabata ta ei presente i a hiba un entrevista ku representantenan di diferente organisashonnan ku ta forma parti di e selebrashon di Dia di Brazil i ta informá lo siguiente. Ku esaki nos kier a habri e temporada di Brazil binti 26 ku ta kuminsá djadomingo awor sinku di yüli. Nos ta kuminsá ku un parada akústiko ku ta sali for di Misa di Brazil anto einan nos ta bai rumbo sentro di bario. Nos ta kuminsá trempan ku un Santo Sakrifisio di Misa i djeinan nos ta sigui pa sentro di bario ku un kòfimòrgen. Despues di esaki nos tin diferente aktividat mará na e Dia di Brazil, di kual ta elekshonnan i koronashonnan di reinanan folklor, nos tin e popular Festival di Kantika di Kaya ku lo tuma lugar na final di yüli. E Kantika di Kaya ta e kantika ku ta bai resoná den nos paradanan. E mas detaye lo bin asina ku nos ta mas serka di e evento. Tambe nos ta bai tin un evento nobo e aña akinan. Anos di Fundashon Chico Harms a uni huntu ku Fundashon Bernadina Grovel i Fundashon Padu. Anto nos ta organisando un konsierto di gala dediká na mama i tata di kultura. Esaki lo tuma lugar ocho di ougùstus tambe na Sentro di Bario Brazil. Esaki ta algo nobo, lo lo bira algo super grandi y bunita paso segun bo comprende ta prome biaha cu algo asina ta wordo organisa. Concierto di gala dedica na mama y tata di cultura. Nos tin diesocho artista invita cual lo bay canta e cancionnan di nos mama y tata di cultura. Paradanan final dus ta bay bira e prome weekend di september. Kuater, sinku i seis di sèptèmber nos ta start ku nos parada di lanterna dia kuater. Dia sinku nos tin nos popular show i fiesta di tambú ku invitadonan di Kòrsou. Grupo e baile típiko di Kòrsou ta join huntu ku esun di Aruba pa nos hasi un solo show e dia sinku. Dia seis ta bai bira e gran parada folklor kultural ku ta sali for di kayanan di Brazil. Rutanan ta keda meskos. I nos ta premirá un parada mas grandi ku aña anterior i nos ta spera tambe tur hende por atendé nos aktividatnan, bishitá nos aktividatnan, apoyá nos kultura i mas ku klaro i bin bin wak e diferente shownan ku nos ta bai tin. Ta un plaser pa mi ta aki awe tambe den e nomber di Fundashon di Bernardina di Chico Harms i Fundashon di Padu del Caribe. Mishonnan e aña aki nos a disidí di uni pa trese algu bunita ku piesnan di Padu i di Bernardina. Nos tin ku duna balor na nos hendenan. Mi ta invitá pueblo en general na tur e paradanan e eventonan ku nan lo bai tin na Sentro di Bario Brazil. Algu masha bunita, algu di nos, algu kultural. No laga nos, no bandoná nos. Nos ta ku boso, boso ta ku nos. Mi ta kontentu, mi ta gradisí boso i pronto mi ta weta boso pa e kara e parada tambe ku ta bai tin dia djadumingu mi kisai ta tin boso mi mi haña informashon ainda pero en todo kaso bin skucha tur kos i bin pa e parada i duna tur nos hendenan un bon man. Nos ta haña grupo di Kòrsou ta bini, mi sa ku di Boneiru tambe ta biniendo, mi a suma papia ku nan, pero Aruba ta kresiendo, Fundashon Bernadina i Fundashon Chico Harms ta kresiendo den lokual ku ta konserní nos kultura. Awe ta un dia hopi importante pa nos, kaminda ku nos a laga pueblo di Aruba Sa di nos actividadnan nos lo tin durante e ultimo lunanan aki. E celebracion di Dia di Brazil ta unico, unico cu tin na Aruba y ya diadomingo awor nos a start cu un grandioso parada acustico sin coriente. Enton e parada ta sali fe Misi Brazil bay na centro di bario di Brazil caminda cu nos tin un coffee mar. Esey ta salida pero total nos tin nuebe actividad cu lo cumpli cu e dos luna y meinan cu nos falta. Y mi tin sigur cu dia pa dia ta birando hopi grandi y nos por ripara esey tanto na e gruponan cu ta participa, na e musiconan y tambe e hendenan cu ya ta cuminsa prepara pa ta na banda. Ke men di cu nos actividad lo bira dia pa dia mas grandi pero sin Sin prensa, sin nos hendenan di gobierno, polisnan y cosnan, e no por bay door. Sin nos sponsornan, sin nos partnernan, ta bira imposible. P'esey no un danki di corazon pa tur locual bosonan ta haci, pasobra sin bosonan nos no por ta riba caya. Y locual nos ta haci ta un trabao hopi duro, pero nos a logra locual nos tin deseo si. Ke mende nos ta warda bosonan pa tur e actividadnan, cuminsando djadomingo awor. Awe nos ta kinan habí na temporada ku ta kuminsá na komienso di yüli te na. comienso di september cu diferente celebracionnan di folklore di Aruba. Pa NV Elmar atrobe un bes mas e ta un honor pa nos forma parti di esaki. Nos ke invita henter e comunidad pa bin bin experiencia e actividadnan. Bishita e pagina di Facebook di e fundacion pa mira tur e actividadnan cu tin. Ban pasa e tradicionnan di generacion pa generacion. Ban celebra e temporada di Brazil akinan binti bintiseis. Di parti di Seitar nos ta contento di uni nos mes un biaha mas cu Fundacion Chico Harms pa e dia special di Dia di Brazil hunto cu tur su celebracionnan cu ta bay tin na caminda cuminsando luna di juli en adelante. Como Seitar como nos compania nacional di telecomunicacion nos semper ta orguyoso pa aporta na tur eventonan cu ta di cultura cu ta sostene nos cultura, nos tradicionnan y asina hunto nos mantene esakinan bibo y sigui engrandece nos cultura. Continuando cu mas informacion relaciona cu inicio di celebracion di Dia di Brasil, Resientemente durante selebrashon di Dia di San Juan nos di Telenoticia hiba un entrevista ku Rene Kok di Gucci Dancers i asina haña sa e preparashonnan andando pa ku e elekshonnan di embahadornan kultural na kaminda pa selebrá en grande Dia di Brazil. Awe ami, Rene Kok, uno director di Gucci Dancers Aruba, ta ku mi reinanan i mi rey ku prensnan di kultura pa asina representá lokual ku ta trata nos kultura i nos folklor. Locual cu ta trata pa e celebracion di Brazil cu ta den luna di augustus y september, nos tin nos dama folklor Alexa Cruz cu ta e presente cu pronto ta bay den eleccion na unda ta bay competi p'e titulo maximo pa sali e dama di Aruba. Hunto cu nos nos tin chikitin prins cultural di Aruba, Jayron Kock, cu tambe bin aporta na cultura, tambe balimi nos tin Jadrick Kock cu ta e prins cultural actual di Aruba. Cu a worde corona dia 31 di mei ultimo y naturalmente nos rey di cultura cu ta Jorge Kock cu ta representando tambe nos cultura y nos celebracionnan. Siguiente actividad ta bay bira e comienzo di parada di locual cu ta trata parada di folklor cu ta cuminsa dia sinku di juli na unda cu nos ta yabri e parada e parada aucustico cu ta nos ta yama e parada di folklor den Brazil na unda cu nos ta bay ranca sali nos di Gucci Dancers Tin e kuater reinanan saliente ku ta bai habri parada huntu ku nos tres reinanan aktual ku ta bai ta pa kompetí p'e titulo pa lokual ta 2026. Tur esakinan boso por haña riba nos página di Gucci Dancers Aruba i tambe di Fundashon Chico Harms. E selebrashon di Brazil awe selebrando den dushi ritmo nos tradishon, folklor, kultura, dera gai. Pa nos kurason pa bosonan, felis dia di selebrashon. Calor extremo por ta peligroso pa bo salud y e ta e causa di hopi morto tur aña rond di mundo. Expertonan ta informa cu conoce e sintomanan ta importante y por salba bida. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splica nos mas tocante e señalnan di alerta pa por preveni un malesa pa motibo di calor. Tur aña temperaturanan ta subi den zomer. E hospital ta prepará pa pashèntnan ku ta bira malu pa motibu di kalor. No se necesita mucho para que una persona se enferme. Bo por sinti malu pa kalor momento ku bo pèrdè hopi awa ku salo, den e kaso aki ora bo soda hopi. Síntomanan ta inkluí dolor di kabes, sinti mareá, sinti débil, sed. Si no lo atiendes en ese momento, puedes llegar a un punto en el que la temperatura central de tu cuerpo alcance un nivel peligroso. Por haya un ataka momento ku bo kurpa no por kontrolá mas e temperatura. Síntomanan ta inkluí konfushon, problema pa papia, pèrdè konosementu, soda hopi i temperatura ekstremadamente haltu. E ta importante pa buska ayudo momento ku bo sinti algun di síntomanan aki. Sin duda, lo mas importante es la prevención. Si bo sali momento ku ta hopi kalor, keda hidratá, bebe awa i bisti paña suabe i kolornan kla. Vaya a un lugar fresco, quítese la ropa mojada que lleva puesta y comience a hidratarse y enfriar su cuerpo. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I aki rato den internashonal, reskatistanan na áreanan mas afektá pa e temblor na Venezuela ta pasando den situashonnan di reskate kompliká. I den algun okashon a logra saka personanan na bida. Nos tin nan testimonio aki rato. Tur esaki i mas na kaminda. 2026 es cuando se hará historia. Es cuando tres naciones y 16 ciudades se unirán como un solo anfitrión. 2026. La Copa Mundial de la FIFA se acerca y no podemos esperar. Tele Aruba, bo canal oficial pa FIFA 2026. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. I den un segmento internashonal despues di vários dia Cruz Corá di Costa Rica ta trahando duru pa por reskatá Hernán ku ta komuniká ku nan pero no a logra yega na dje. Hernán ta bira un símbolo di speransa. Ademas un pareha ku a keda vários ora pegá i a kere ku nan lo a muri a graba un video pero nan a wòrdu reskatá i ta konta nan testimonio. I na San Bernardino e situashon ta grave, e ta un zona ku a wòrdu afektá pa temblor. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Hernán, ¿me escucha? Perfecto. Ya. Hemos parado de trabajar, pero vamos a volver otra vez. ¡Sí! La vida es un hilo muy fino que se niega a romper bajo toneladas de concreto. Y Hernán, el hilo de esperanza que amarra a los cruzrojistas costarricenses para no rendirse. ¿Cómo estás? Bien, ok. Ya estamos intentando ayudarle, ¿oyó? De Hernán se sabe poco. Tiene 47 años y está en un tercer piso subterráneo bajo una enorme pila de piedra y concreto, que alguna vez fue un edificio residencial de 8 pisos en Playa Grande, en La Guaira. A través de la densa capa de material, los instrumentos registran señales tenues de vida, pero suficientes. ¡Ok! ¡Tengan paciencia! ¡Vamos por ustedes! A través de las paredes y la vibración del sonido, podemos escucharlo y lo escuchamos claramente. No lo hacemos hablar más de lo necesario, porque esto, imagínense una burbuja donde hay oxígeno, donde hay aire, que puedes respirar. No hay descanso, no hay receso. Solo pequeños espacios para salir de la pila de escombros y tomar bocanadas de aire. Este breve impas lo ha utilizado Wagner Leiva de la Cruz Roja Costarricense para conectarse con Telenoticias y contar los esfuerzos. La conciencia nos hace pedir ayuda y nuestra institución eh, tiene claridad que juntos las cosas son más viables. La comunicación con Hernán ha sido intermitente, pero el peligro de colapso de la estructura sí es constante. Aún así, socorristas de Venezuela, México y España, también El Salvador y Estados Unidos, trabajan por turnos, todos liderados por la Cruz Roja Costarricense. Pregunta si está lesionado. Hernán, ¿te encuentras lesionado? Desde hace rato está pidiendo agua, pero ahorita me está diciendo que se le cayó parte de la estructura. Sea cual sea el resultado, Hernán es y será un delgado hilo que no se rompe para que la Cruz Roja Costarricense mantenga incólume su don de servir en medio de la tragedia. Tenemos casi cuatro horas aquí, bajo los escombros, con mi esposa Diomari. Francisco Soto grabó este video mientras estaba bajo los escombros. Lo hizo porque creyó que serían sus últimos minutos de vida, atrapado en la oscuridad y bajo las ruinas de lo que fue su hogar. El edificio se vino abajo y aún sentimos las réplicas. Tenemos mucho miedo, pero queremos vivir. Junto a él estaba su esposa y entre el polvo, el silencio y el peso de toneladas de escombros se escucha cómo intenta darle fuerzas. Cada réplica hacía temblar los escombros y reavivaba el pánico de morir sepultados. Tenemos que Papi, ya. salir de esto. Si vamos a vivir, ¿sí? Ay. No te me desesperes que conto contigo. Fabi, mi amor, te amo. Hijo, Sebastián. Mami, papi. Vamos a vivir hoy. Durante más de 17 horas la pareja permaneció atrapada sin saber si afuera alguien podía escucharlos. La falta de espacio, la incertidumbre y el miedo a que la estructura terminara colapsando los llevó al límite. Hoy, en medio de una entrevista para Noticias Caracol en vivo, recordaron el infierno que vivieron. El rescate fue rudo y más con las manos, ¿sabes? No, no tenían las herramientas, eran, fueron personas, fueron ángeles que llegaron allí, de verdad, y arriesgaron su vida, ojo. La mujer fue grabada mientras esperaba el rescate. Sus piernas estaban atrapadas bajo el concreto y liberarla tomó más de cuatro horas. Si tú ves el muro, tiene Ok. espacio. Ajá. Si ustedes pican esa puerta, yo muevo los pies para acá. Creo que el haber caído uno al lado del otro nos dio mucha fortaleza y mucha esperanza de que podíamos salir de allí. Eh, bajábamos la respiración para no caer en crisis o en desesperación. Y aunque el terremoto les arrebató su hogar, hubo algo que la tragedia no pudo derrumbar, el amor que se tienen. Bueno, estamos No, no, juntos, que es lo sí. importante. Sí, bueno, nos quedamos sin nada, pero estamos juntos y vamos a salir adelante, pues, yo sé que sí. En la oscuridad, sin saber si volverían a ver la luz del día, se convirtieron en el refugio del otro y se aferraron a la esperanza, porque cuando todo a su alrededor se había venido abajo, lo único que les quedaba era estar juntos. Tachos, cubos y muchas manos voluntarias trabajan sin descanso también en San Bernardino, una tranquila urbanización en el centro norte de Caracas. En el edificio Rita, ahora reducido a esta montaña de escombros, también queda algo de esperanza para familiares y amigos que esperan noticias. No se sabe dónde está exactamente, parece que están en el as- dentro del ascensor, que son los que dicen que están todavía con vida, esperando y confiando en el Señor, en Dios. En esta calle, la calle Santa Ana, buscan los cuerpos de tres personas en lo que queda de este otro edificio. Entre los escombros asoman los recuerdos y lo que queda de lo que fue la vida de quienes aquí vivían. Este operario de máquinas, descendiente de canarios, no ha dudado en sumarse a las labores de búsqueda. Es un día a día y no es fácil para las personas que están al, que tienen sus familiares ahí, que es duro para ellos y es algo terrible, algo terrible. De momento han sacado una decena de cuerpos, todos sin vida. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Y na Canal 23 ta tumando lugar e partido entre Merca y Bosnia. Y te cu awor e partido ainda ta na 0 0 den un partido interesante. Por mira e partidonan tambe a traves di nos website telearuba.aw. Bo ta click riba Our Channels y despues click riba Canal 23 y e pantaya lo habri. E partidonan ta disponibel tambe a traves di e Telearuba app. Nos kier desea bo feliz anochi. Te mañan cu Dios kier.